Mangae ho, Bang, si. Manonton bola, manonton tinju, manonton film seks. Lo, adong do lomo ni roha jolma songon i. Olo. Marhua ma songon jolma ingkon. Kelebihanmu aha? Di antara i aha kelebihanmu? Asa songon i ma ra alai on, lomo roha na minum tuak au. Sungkun ma jo. Sungkun. Ate le. Unang mangkatai ho, Bang. Es. Sungkun, unang mangkatai. Adio boto no jawabanna. Sungkun ma jo. Sungkun. Sungkun, aku unang mangkatai. Sungkun ma jo. Ah, gila hurumba. Sungkun, aku unang mangkatai mana. Sungkun ma. Ate le. Unang mangkatai ho, Bang. Es. Ah, sungkun pe masa mangkatai. Sungkun, hulehon do kebebasan manungkun. Sungkun ma. Ate le. So tung mangkatai ho, Bang. So tung mangkatai ho. Hudia do. Sungkun do mangkatai. Aha do jawabanna? Sungkun ma. Ada sonang mangkatai. Bahasa bisu ma, Bang. Bahasa bisu ma, Bang. Bahasa bisu. Coba bahasa bisu. Bahasa bisu coba, bahasa bisu. Unang isi ngoni huida i. Unang isi huida i. Oh, nah, bahasa bisu ma, Bang. Unang isi huida i. Aha do jawabanna? Bahasa bisu, bahasa bisu. Bahasa bisu ma, bahasa bisu. Unang isi huida i. Cukup tu masuk. Aha do jawab. Bahasa bisu ma, Bos, bahasa bisu. Kelebihanna. Bereng ma. Alai ngefans ma abang on tu bayon. Non si polsek on. Tu si polsek. Bahasa bisu. Ama bahasa bisu, bahasa bisu. Anak kelebihan. Bahasa bisu ma. Anak kelebihan. Mekkel do ho, Bang. Mekkel ma ho mangida songon on. Bahasa bisu ma, Bang. Mekkel, au ndang mekkel, Bang. Au ndang mekkel. Bahasa bisu. Au ndang mekkel mangida songon on, Bang. Bahasa bisu. Sip ma ho. Bahasa bisu ma. Patorang. Polsek, aha ma kelebihanmu, polsek? Patorang. Bahasa bisu. Boi mekkel ni. Bereng ma, Bang. Aha ma kelebihanmu? Boi mekkel. Bahasa bisu. Oke. Mekkel. Wah, ma, au bingung. Bingung au. Bahasa bisu. On ma tong didok ni si Marvin i. Molo nga mardomu, tungki tu nengel, on ma akibatna ni. Di polsek. Oke dah, nga be, aha do jawabanna? Oke. Oke dah, ini ma. Ibu Todor, tinggal menang na. Ndang ho donganku, ndang ho donganku mangkatai. Dia do di jolo on. Ibu Todor, maaf, Bapak. Nabi, sudah nak bahasa. Di jolo on do donganku mangkatai. Di jolo on. Alusi jo aha kelebihanmu. Ange ba bahasa bisu no, bos. Patorang ma, patorang. Patorang ma bahasa bisu, patorang. Aso bereng. Anda si do nak milayoni ba ma bahasa bisu. Patorang ma, patorang. Patorang. Pe ma jo aso patorang. Dak kosok udah kudang enam pe langi. Patorang. Layon nak na bisu do. Patorang. Udah ma bahasa bisu. Patorang ma. Ma, bapak jual lagi, ma bahasa bisu. Patorang ma. Patorang ma. Patorang ma bahasa bisu. Aso bege. Tema. Patorang ma jo. Kamari nga buru-buru, bro.